Ég ætla fyrst að horfa á þig. Þetta er engin kætt, þetta er bara það. Ó, þetta er langt. Ok. Shit. Já, þetta bjóð ekki minnum málum í hérst. Það er gott hljóð. Ok, ekki lag. Hú, ok. Hvernig var þetta lítið mál? Ég veit það, ég fór bara nýtt. Gerðu þetta aftur. Ok, þetta er bara það. Það stoppaði hérna. Allt og stórt Adams er þetta eitthvað. Þetta var vont. Þetta var sem var svona smá svona. Hérna. Nei, maður má ekki hlæja þetta, maður. Nei. Úf, hann eru reglunar. Þetta er mikið fyrir í pensum. Ok. Bara kingið sem svo mat. Ég bara tróð þessu og bara kingið fast bara. Sko, ég held að hérna, þegar ég næ einni, þá mun ég ná fleiri. Já, getur verið. Kan ég gefa mig bearing strip? Já. Ú! Það er ekki bara. Það er enni, það getur. Það er verið núna þegar við búum með tvo, sko, ég finn þá. Já, ég finn þá mjög mikið. Já, hann var að já. Yes. You are my hero. Gauð, ég með þannig að betri kill death ratio í LB núna. Hann var ekki númer 2. Nei. Úff. Gauð, fyrir að æfa mig í þetta bæti heimsmynd? Já, þá getur ég bara Fröður? Hvað var hingaður með 10 pulsar á mínútu? Já. Það er fokk mikið. Já. Koma bæ. Hvernig að kúka sér út? Á ég eftir að kúka bara heim puls út? Þetta ekki.
verður kannski erfitt fyrir að melta þar. Guður, verður svolítið hitt á hún kók, sjá. Gerðu þú aðra á meðan? Úff, nei. Hvað það þú? Hefur ekki þetta út að þessum mann? Nei. Ég virkilega, ég forvitin hvernig á þetta eftir að koma út um mér, sko. Maga síðan eftir að brjóða það niður, kannski. Úff, maður verður svona eins og tilbúin. Já. Úff, ég bara að hlæja. Ok, ég held ég minn að ná þessu mest. Ok. Ég heiti ekki á því. Ekki drífa kannski alltaf mikið. Ok. Reyndi bara svona, ok. Ekki bara. Reyndi svona eins og því langi í hennar. Já, já, já. Ljómar illa. Langri ég svo. Ég erum svona eins og svona, ég svangur, bara, ó, mér langar bara þetta, hérna. Þetta. Úh. Ok, þú ert betur að dýp þá þetta en ég. I will be. Ég veit ekki hvort það er gott eða vant. Nei. Það er engan tíma. Ég var búin að finna þetta í maður, sko, þetta eru kannski fjóra pulsa. Já, ég finn bara hvað þetta er vont fyrir hálsinn minn. Mér fannst síðast að ég það lettist, hún bara fór bara svona, ja. Beitbólinn. Hvert nærðu þau maður að kíkja? Kíkjur leið? Nei, það eru svona, ég þarf svona íta henni ja. Með að kíkja, sko, í brá. Og maður að byrja að kynkja um þegar maður er að ríta? Nei, nei, maður býði þangt til komið nógu djúst og svona opnar Já Þú veist þú sér það að þamba Já Og svo Ná fyrst hérna Já, reyndu ekki að vera með hana svona nálægt þig fyrst Reyndu bara svona Já, bara svona Já, og svo Þú var ekki vel Þú hýtir ekki Hýtir ekki Skipi pull Já Taktu pásu, taktu pásu, taktu pásu Svo nei, ég þessu þau Jú, jú Þetta lefum við líka að setja smá meiri pressa þau Abið, já, byrja að taka það Ok, það er bara Þetta er ekki Nei, en ég, núna fann ég hvað er, þú stíplar eiginlega hálsinn Já, hvernig? Þú er svona Þú er svona leiður þess ekki að fara niður Þú er að svona slagga á Ég heldur þess ég bara náttúrulega viðbyrðið henni
Nókulega, þetta gerir líka verið mig. Já, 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 já. Ég náði ekki svona að fara alla leiðinni niður. Já. Þetta ekki neitt. Og þú ert ekki að haka neitt að tessi. Komið svona slæfa. Já, ég náði.